Onorá fokór goró. ARSAr dóilla uggúa gurúp onorár Ruáingga koumor héfazot goródde, namor héfazot goródde, dórmor héfazot goródde, koumor héfazot goródde, híndala uggúa murár mazé, murár mazé híndala uggúa gurúp asé dé, yíanor Allar cúkuriya ada goró. Hár hálotor mazé onoráttu wajib dé ki onorá ARSAr soport gorón. Eén no dé ki ARSAre keéngorí mithai felaibá, yían no. ARSAre mithai felailé tuáñra mithi giyói fán. ARSA fura giyói dé óile tuáñra Ruáingga fura giyói fán. Yían mone raikkó, ótolla bóliyoré. Aññí Allar waste tamám siyasot goróinna báiyaindóre, Yurop, Amerika, oinno oinno zagat zetó mikká táko, bekkúnoré dawot dir, onorá golot báfor, onorá politik diba báfor, 35 bosór politik gorí felaiyó, aijja honódin honíkkaye salamoti kaunsilor mazé ekkán pepar oddó tuli nofaré, ekkán hagos oddó tuli nofaré, Ruáinggar nam loiyóre, Ruáinggar nam loiyóre hagos tuli baiccór mazé har kurbani diya foijjé, Ruáingga koumor fuainde ziín niki kurbani diyé, larái goijjé ARSAr fúañti mariyóre, ARSAye maranor fore salamoti kaunsilor mazé zaiyóre, UN or mazé zaiyóre, Ruáingga hoiyóre karardad uiththé dé. Yar age tók onorá tuli nofaró. Ótolla bóliyoré aññí onoráre hoóir, onorá akol kúliyoré zaniló, buziló, onorá politik ó goijjó, onorá siyasot ó goijjó, onorá tebel tok ó goijjó, onorá parliment ó giyó, yá baade yó aijja tók honó faida noofó. Ótolla bóliyoré ekkán hál asé dé, Arkanor zominor ekkán hál, yían ki larái goríyoré Arkanor mazé Borma zalem goborment loi larái goríyoré Ruáingga koumor hókoré loón, yían hí ekkán hál asé dé, ar honó hál nái, yían onorá cúndor goríyoré han kúliyoré zaniló, buziló. Yá baade aró yían fúniló onorá, Arkanor zominor mazé yar age gurúp ókkol ziín niki accíl, ítarattú hon hálot accíl, Arkanor zominor situecon, pozicon hondila accíl. Arkanor zominor mazé hé októr mazé, aijjattú aró 30 bosór, 25 bosór, 35 bosór age, 20 bosór age, tinnán sairgán, diyán tinnán nemre accíl, añctho doccán gáñthi accíl. Iínor mukabelar mazé añára Ruáingga koumottú alhamdulillah cót cót házar házar asliha accíl, bór dhoilla saman ókkol accíl larái goríbolla. Fuain ó bahádur bahádur, beca beci bála bála kamandar ókkol accíl. E woktóre zaya gorí felaiyé onorá, e woktóre zaya gorí felaiyé onorá, tonzim ókkol iíne, tonzim ókkol iíne zaya gorí felaiyé. Onorá ítarattú fusár noolo, ítarattú notija nomago. Aijja ze ottót mani duniyar sókto wokto aiccé, Arkanor zominor sobse bura hálot aiccé, Arkanor zominor mazé, Mondu Busidongor mazé, ehón diyán tinnán nemrer zagar mazé 10-12wán nemre óiye, añctho doccán gáñthir zagar mazé 50cán 60cán gáñthi óiye. E sókto woktor mazé Arkanor zominor mazé e ARSAr Al Yakinor fuainde onorár Ruáinggar, ar Ruáinggar fuain ziín niki Arkanor zominottú uiththé, híine kurbani dedde, yíanor cúkuriya ada goró. Yíanor cúkuriya ada goró onorá. Náki yíanor bodolar mazé onorá hítarallá bura bála hoó? Iín hoçiyar insáf duniyar mazé, iín na duniyar insáf, na Islamor insáf, na honó ekkán dórmor insáf. Índila to noó. Onoráttu wajib dé ki, índila sókto hálotor mazé onorá banaiyá hábaiya uggúa tonzim faiyó dé, gurúp faiyó dé, Allar cúkuriya ada goró. Onoráre wajib dé, Allar cúkuriya ada gorí baade onorá tonzim gurúp íbar soport goró, íbare fucá nodiyóre, sirif gal loi faillé gal loiyóre onorá soport goró. Onorá ítarare demak diyóre soport goró. Onorá ítarare politik goríyore, politik diyóre soport goró. Onorá ítarare zodi moidanor mazé soport gorí faro dé óile moidanor mazé soport goró. Toi onorá iín bekkún eriyóre gal loiyóre tók de tuáñra soport goríbo, goríba, galagali loiyóre onorá soport gorór. Íba noó, íba noó, onorá zurum gorór, Allarore onorá basi nofaribá. Ótolla bóliyore aññí tamam añár báiyain ziín nobuzór, Ziín dhaktor sáb asó, mastor sáb asó, moloi sáb asó, rajan Allar waste onora buzíbar kucíc goró, onora buzíbar kucíc goró. Zendilla sokto halotor mazé, zendilla, wallahil azim, aññí ar Allar kosóm háiyore hoóidde, aññí Arkanor zominottú Allar kosóm háiyore holóf gorí hoóidde, zodi fura duniyar mazé zedún mukawama ór, zeto dhoilla mukabela ókkol ehón ór, héçe zodi yián hoó zadde, yián hoó zadde óile Arkanor zominor dhoilla sokto mukabela, sokto bura halot ar honikka nái hoilé yián misá noóibo. Hána hoçé tuáñrar fuaindór, racón hoçé tuáñrar fuaindór, tuáñrar fuaindór gúm hoçé, tuáñrar fuaindór oinno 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 zoruriyat hoçé, tuáñrar fuaindór oinno oinno ciz ókkol hoçé. Añárattú honó kiccú nái Alla baade. Keéngoríyoré eçé táiyoré zoñlor mazé keéngoríyoré wokto guzaredde íin Alla baade honikka hoói nofaré. Ekkán añárattú dec asé, dháke Bangladec. Bangladece añárálla tamám ciz bon gorí aijjé. Honókkán añárálla soport nái ítarar torfóttu. E halotor mazé añára eçé keéngorí solidde, añára Alla baade honikka hoói nofaré. Toi onora tókde añáráre zobani ekkán áñciyóre, matiyóre, ekkán zobanottú ekkán onora añárar dillán kúci óde, índilla hotá hoiba tók, raite dine bekkún onora zodi fisé fori giyé de óile, ahér ki óibo de notija? Thík asé, notija sai, notija ki óibo de? ARSA furai félaitó sóddiri, ARSA furaiyóre ki óibo de? Al Yakin furaiyóre ki óibo de? ARSA furon mani Rohingya koum furai zongói. ARSA furon mani Rohingya koum miti zongói. Yián mone raikkó onora, hánomma fúnilo, hánomma gólailo, demagomma bógorailo. Yián mone óile pakka goríyoré onora yián zehénomma bógorailo. ARSA zodi furai giyé de óile onorálla buliyóre boro boro mistik ókkol asé. Kiyólla? Onora areggúa índilla tulí nofaródde, areggúa tulí faittá buliyóre aññí galottí, añár zubanottí aññí hotá yián nohoitám. Toi acá gorír onora zendilla ói fare, onora mukammal tororé politik halotot tók, yáto moidani halotot tók, onora dairek gorí faro, ya lukaiya gorí faro, ya húfaiya gorí faro, onora musaada goríba, taawun goríba buli acá gorír. Yárbaade aññí añár báiyain ziín niki añárálla mukálifot gorór, nobuzíyoré añáráre galagali gorór, aññí onoráre honódin gail nodiyúm, añára muúmin hoóde íbaye gail nodé, onorálla hédayotolla dua gorír, ar onoráre dawot dir, onorá buzíbar kucíc goró, onorá hákikotoré buzíbar kucíc goró. Ar onorá ziín niki ARSAr zimmadar ókkol loiyóre, ARSAr boro boro zimmadar yáto gura gura zimmadar ókkol loi ya mimbar ókkol loiyóre hoijja diyóre, honókkan wajár zoriya zati hoijja loiyóre, onorá hoijja íbaré boro banaiyóre, ARSAr mukabelar mazé aníyoré, ARSAre muúnti rakíyoré ar motto ARSA loiyóre mukálifot goré dé híba, íba nogoillé gom óibo, híba eri di félo. Onoráttu hoijja asé dé óile hoijjaré alok rakó, lekin honó zimmadar loiyóre onorá hoijja diyóre ARSAre bazái noraikko. Ar ARSAr honó zimmadarottú yián hók nái dé onoráre zulúm goríballa, onoráre loiyóre nahók goríballa. Toi índila aññí ARSAr ziín niki zimmadar ókkol asó, yáto mimbar ókkol asó, itaráre yá hotá hoiyúm. Onoráre gail dedde óile onorá gail fúniba, lekin onorá honódin gail nodiba. Gail hoóde íba muúmine nodé. Galagali doon hoóde íba muúminor alamot noó. Hátta zodi muú maramari diyóre zodi galagalir mazé aizagói dé, híba munafikor alamot. Sair nombor mazé munafikor alamotor mazé yián asé, hoijja diyóre, muú maramari diyóre galagali cúru gorón. Ótolla bóliyoré galagali diyóre munafikor sófor mazé nozaiba. Tamám aññí ARSAr mimbar ókkolóre mana gorír, onorá gailor mazé nozaiba. Báiyain íinoré buz dibar kucíc goríba. Ar ze báiyain niki nobuzór, aññí onoráre kúla dawot dir, aññí kúli kúliyoré onoráre dawot dir. Allar waste onorá buzíbar kucíc goró, Allar waste onorá buzíbar kucíc goró. Din ubar monot goró, zedin niki 2012 mazé añára guzori guzori hañdi hañdi ki hoilam, wallahi, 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 honó uggúa zodi adanattí adana duniyar uggúa kafer uddú zodi zaiyóre zodi Arkanor mazé añára Ruáingga koumor musaada goillé, help goijjé dé óile añára tará fúañti tíaiyum. En hoilam de guzori guzori hañdiyoré 2012 mazé din íba monot goró. Aijja onorár fuain Arkanor zominottú uçíyoré larái gorédde, aijja onorá ítarar mukálifot tíaiyóre, aijja Bormá zalem gobormentor hókkor mazé onorá tíaiyóre zodi hotá hoódde óile faida har óibo? Ibá onoráro faida noó, ibá Ruáingga koumoró faida noó, ibá Arkanor zominollá faida noó. Yíanollá bóli aññí onoráre dawot didde, Allar waste onorá ciz íbattí nili zogói, kúliyoré onorá hákikotoré buzíbar kucíc goró. Ar onorá taawunor sáte ar mosala yíanoré hál goríballa kucíc goró. Añárar fúañti miliyoré ham goríballa kucíc goró. Nobuzódde óile onorá añárar boro boro zimmadar loiyoré aiyóre onorá milogái, onorá manúic di feçó, Oinno oinno decór mazé no faródde óile morkozor mazé Bangladecór mazé feçó. Bangladecót zodi onora aiyóre zodi Arkan gólito sódde óile Arkan góli baade onora añárar loi ere miliyóre onora e mosala iín hál gorógai. Lekin onora toó endilla hálotor mazé no zaiyó de, onora e zalem militarir hókor mazé tíyaiyóre e Ruáingar hók kaz yián, ziyán niki ham uiththé, yiánoré nuksan no foóñsaiyo. Ar yar baade aññí kemor mazé zinki ziín añár Ruáinga koum 10 lak tí 12 lak asó, iínoré aññí yián hoiyúm de, Allar waste onora kemoré amon rakíba, kemor mazé hoijja no diba, kemor mazé kotol garet gorí no goríba. Yiánor mazé aññí onoráre barbar yián hoitó saiyúm, kemor mazé hár hálotor mazé amon rakíba. Bangladeci gobormente ziyán añáráre niki taawun goijjé, añáráre niki saájjo goijjé, zetorilla niki añáráre saár, yiánor bála notija nilibálla bála juab dibar kucíc goríba. Yiánor mazé zodi añára hoijja di dóile, yiánor mazé añára oinno oinno torika ektiyar goijjí dóile, añára Bangladecor gobormentor muúntu mujrim boni zaiyum boi. Ótolla bóliyoré aññí onoráre becá bicí dawot dir, onorá yiánoré bicí muúntu rakíba, ki hoó de, kemor mazé golot ham ókkol no goríba, tebletor ham no goríba, kotol garet giri no goríba. Yar baade arekkán hotá aññí, kiccú kiccú Ruáingar zimmadar ókkol politik gorédde, icára gorí goríyoré onorá ziín niki hotá ókkol hoó, hoó de, ARSA ye hoó de kotol gorédde edún edún, ARSA ye hoó de kemor hálotor hóraf goijjé de, ARSA ye hoó de zedún giya ór hín bekkún ARSA ye gorédde. No, ó politik gorédde siyasotdan bái, buzí loiyó. Wallahi zodi ARSA zodi ar kemor mazé no óito bóliyoré aijja onorá zani loiyó, dinor mazé becá bicí kotol garet giri óito. Ar ARSAr mehénnotor zoriya, onorá hoibá de ARSA ki goborment boinné de niki? ARSA goborment boinné de no. ARSA ye eçé talimi ham gorér, tobligi ham gorér, islahi ham gorér, dawoti ham gorér, ziínor zoriya niki becá bicí faida ókkol kemor mazé óiye. Toi yiánor zoriya ar kemor hálot bála rikká bodoli aiccé. Ótolla bóli onorá golot báf ókkol no loiyó. Yar baade aññí akeror mazé koumor uggúa duwá lidaror zikir goríyum, zetarár zoriya koumottú bicí nuksan óiye. Toi sobse foóila aññí añárar koumor lidar kualar de eçé, zibá niki Daktor Wakaruddin bóli hoó, ibáre hoiyúm, aijja tuñí zodi sóoi lidar óita bóliyoré, aijja tuñí Ruáinga thaimot Ruáinga armi hámaha banaitá, tuáñr politik honódin aijja tók 30 bosór honódin honó faida no de yián tuñí hoi faro? Tuñí yián goríba tók, ARSAr hemayot no goillé, ARSAr honó dhoilla goríyoré tuñí lukaiyóre kúfiya tororé tuñí modot gorí no faillé, taawun gorí no faillé, homse hom tuñí ítarar hókke matibá tók, tuñí OICr mazé zaiyóre, OICr ziín niki Islamic countries ókkol asé, musolman muluk ókkol asé, iínoré zaiyóre tuñí endilla goríyoré program banai dóidde, endilla goríyoré dahái dóidde, ke ARSA hoó de ibá terrorist group. ARSA terrorist group no. ARSA hoó de ibá nizor hókolla tíaiyé de, self defense gorédde. ARSA ye zani loiyó yián, tuáñra ganda politik gorédde híba no, koumoré biciyóre zibá politik gorér híba no, cúhurotolla namolla zibá niki fucálla politik gorér híba no, zan loiyóre kéladde, zan loiyóre kéladde. Ótolla bóliyoré ARSAr fuain añára aijja alhamdulillah Arkanor zominor malek kuwalaiyóre Arkanor zominottú hotá hoidde. Tuáñra Arkanor zominottú tuáñrattú dá foijjé, tuáñrattú Arkanor zomin eri diya foijjé, tuáñra baáre tái táiyore, tuáñra namor jútha lidar kuwalodde. ARSAr alhamdulillah, asóli koumor tonzim, group, ótolla bóliyoré Arkanor zominor mazé Borma zalem militariré gul hábaiyóre, faní bát hábaiyóre, eçé zindigi gorédde, alhamdulillah. Allar beca beci cúkuriya. Ótolla bóli hoidde, tuñí Allar waste Daktor Wakaruddin, tuñí nizor hókoré ada goríbolla kucíc goró, jútha hotá hoibálla de ar dúka dibálla, iínottú tuñí barat ói zogói. Yá baade aijja tarikor mazé, historyr mazé sobse boro zibá manúic, ze manúicottú niki nuksan óiye, Ruáingga koume zibáttu nuksan tuillé, manúic íbar zikir gorír. Manúic íba óilde, manúic íbar nam óilde Mastor Nurul Salam. Onorá zani loiyó, Mastor Nurul Salam, aññí onorloi direct mukáteb gorídde. Mastor Nurul Salam, one yían hoi faro, Onor sobse foila hotá, onor aññí yián hoiyúm, tuáñr boc ehón hóittor tajawuz gorí giyói, hóittor fara giyói one, onor ek kodom koboror mazé, ek kodom baáre. One koumoré hodún nuksan goijjó. Hámica one rais bonibálla, president bonibálla hoto dhoilla nuksan ókkol goijjó, yián tuñí zano. Tonzim ókkol banai ki ki goijjó, aññí e dunot nozaiyúm, aññí tofsilor mazé nozaiyúm. Aññí tuáñre sirif yián hoiyúm. Tuáñra ekkán hotá hoitó hone, Rengunor Ruhul Amin báiye, tuáñrar fuañijja báiye ekkán hotá hoitó, maistor sáb, tuñí tuáñr gunár kaffara ada goró. Tuñí tuáñr gunár kaffara ada goró, Ruáingga koumolla honó ekkán bála ham gorí goró zogói, tuáñre en hoitó. Monot goró, yián hoitó, lekin aijja tók tuáñr amol theçá, aijja tók tuáñr behañ, aijja tók tuáñr gujja behañ. Toi étolla bóli oré tuáñre aññí nosíhat gorír, Allar waste, Allar toubar dorza kúla. Allar toubar dorza kúla, tuñí Allaré touba gorí félo. Ruáingga koumor mujrim zodi boinno dó, ya zindala asó, zindala táikko dó óile, wallahil azim, tuñí mori baade, tuáñr history baade, tuáñr nosolor history dó, hala holom loiyóre, black holom loiyóre, pen loiyóre, tuáñr history leká zaibó. Ótolla bóli oré, tuñí zibá niki giyani alaiyó, ARSA re terrorist group or mazé cámil goríballa, ARSA ye 300 manúic maijjé en hoiyóre, NGO ókkol loiyóre boiyór, ARSA ye 300 manúic maijjé hoiyóre, boóut group ókkol loiyóre boiyór, ARSA ye 300 manúic maijjé hoiyóre, media ókkol loiyóre zanor, iínottí bazai zogói tuñí, iínottí Allaye tuáñre hedayot douk. Moribár agottí yián cúkuriya goró dé, tuáñra ziyánolla niki uiththíla, híndala uggúa tonzim, tuáñrar fuaindór eçé peda óiye, Allaye banaibár toufik diyé, yiánor cúkuriya ada goríyoré, ARSA r onorá aiyóre support goró gái, añáráre onorá dehái do gái, añáráre onorá monitoring goró gái. Allar waste onoráre Allaye hedayot douk, aññí onoré Allar ikká touba goríballa dawot dir, one gom ói zaibar kucíc goró, ahéri woktór mazé añáttu nam loiyóre onor mukáteb ówa foijjé. Yá baade areggúa maincór nam loiyúm, ódode Mastor Nurul Salam sábor banaiya gula, zibáye niki musolmanor nam di soltidde dói battí hekarot lage. Híba musolmanor nam diyoré nosole. Mistar Tangki né Tungki bóle, Tangki né Tangki né Tungki, Tungki né ki nam hoó buli hoó, Mastor Tungki hoór. Íbaré aññí yián hoiyúm de, íbaye musolmanor nam diyoré solitidde íbattí hoctho ói zargói. Ruáingga koumor lidar kualar eddúr gairot nái de, Ruáingga koumor lidar kualati aññí uggúa Ruáingga musolman, pakka musolman óine noó. Tuñí, tuáñtti aijja Mogor thémodhóre gon lager, Mogor armire gon lager, Mogor armir hémayotor mazé boyan lamor, córom aiyé ensá tuáñtti. Tuáñr dóilla begairot insanottí córom aiyé ensá, tuñí aijja zibá niki Mogor thémodhóre, Mogor armire tuñí taarif gorór, Mogor armilla hotá hoór. Aijja tuáñr Ruáingga zibá niki thémodhó armi asé, híba tuáñtti gom nolager, tuáñtti córom aiyé ensá, tuáñr dóilla lidarottí. Acá gorír Allah taala onoráre hedayot douk, aññí hedayotolla dua gorír. Yá baade aññí fura Ruáingga koumoré yián zanai dir. Añár fura Ruáingga koum buzí loiyó, zani loiyó, fúni loiyó. Itará zeçé za, hás gorí Mastor Nurul Salam edde ar Tungki hoódde íba, duniya ze zagat za, itarár social boycott goró, mukammal boycott goró. Honó halotor mazé itará loiyóre onorá noboibá, honó halotor mazé itará loi miçá hotá nohoibá, honó halotor mazé itará loiyóre onorá kúliyóre hotá nohoibá. Zetidin niki itará touba gorí nuaiyé, itará loi, itaráre honó nuksan nogoríba, áte nuksan nogoríba, gale indala hotá hoibá de, tarár lou, tarár rogottí lou zore fán itaráre indala hotá hoibá. Ar híndala kemor mazé honó halotor mazé itará aiccé de óile, itaráre onorá, itaráre sokto ehtejaj nogoríyore, itaráre boycott nogoríyore zaito nodibá. Ótolla bóli aññí acá gorír, onorá touba gorí félo, onorá touba gorí félo, toubar dorza Allar kúla asé. Toi onorá Ruáingga koumolla hákikotor mazé zindala goríyore ham gorá forer, híndala moribár agottí yián goríballa kucíc goró. Yá baade aññí tamam Ruáingga koumoré, hás goríyore añárar mukálif gorédde hé báiyaindóre hoóir, ó báiyain, yián mone raikkó, ARSA íba Allalla, Allar Rosulor dinolla bóliyoré boinné dé. Añáráre gail don, híin añára nobáfi, añáráre laan taan gorón, añára íba nobáfi, nobáfi. Kiyólla bóliyoré, Uggwá muúminor zibá niki hákiki jomaat buli hoiyé, Allah subhanahu wa taala ye siyan sówan sifot hoiyé dé, ahéri sifot ziyán asé, "ولا يخافون لومة لائم" hoiyé. Toi añára yían buzí dé, añára yían báfi dé. Allar nobiye, "لا يضرهم من خذلهم ولا من خالفهم" en hoiyé. Toi ótolla buli óre, añára zodi hók ummá de así dé óile, añára hók ummá así dé óile, añárar iman yían de fura duniyar insán edde jinnat edde insán miliyóre añárare honó nuksan foóñsai no faribó. Hañ, aññí ehón ki hoóir, bekkúne át tuliyóre dua goró, yían dua goró dé, ya Allah, zodi ARSAr kiyadiyin, ARSAr kaid ókkol, ARSAr jeneral ókkol, ARSAr kamander ókkol, iín zodi namolla, cúhorotolla, fucálla zodi itará ham gorédde óile, ya Allah, onorá bekkún yíanor mazé gowá táikko, ya Allah, añár Ruáingga koumor dua loiyóre, añár zibá niki tonzim asé, tonzim ibáre Allah subhanahu wa taala akrab woktor mazé Allaye borbad gorí felok. Añára zedún niki kiyadiyin asé, kaid ókkol así, amir ókkol así, kamander ókkol así, Allaye añáráre hálak gorí felok. Ar añárar zagar mazé uggwá hók jomaat aiyóre korib woktor mazé tíya gorók, taáke muúmikká 35 bosór zendilla niki zaya óiye, héndilla zaya noók. Bekkúne Allahumma amin en hoó. Allahumma amin. Toi yá baade aññí hotá hoiyí dé, iínor mazé boóut báiyaindór dil báinge dé óibo, toklif óiye dé óibo. Aññí tamám Ruáingga báiyaindótti aññí maf sair. Toi acá gorídde añáre maf gorí diba. Kiccú hotá mojburan kúliyóre hoó foijjé. Toi ótolla bóliyóre aññí bekkúnottí maf sair. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم.